ṣṣeḥra inger-as. Cennu-yi-d ɣef tayri i d-wwin di cnawi, ɣer leḥsab iɛerq-as. Neǧǧer aḍar n Yidir, ḍefreɣ yir zzher yuli, ṣṣeḥra inger-as. Amek a ba? Dagi acu akka tcennuḍ akka? Dagi tberkeḍ a ṭṭaɛun. La ttaruɣ tidak yuran. Ttaruɣ tidak yuran a mmi. Ayen akka? Eh, teččur. Teččur tpuciḍt-nni. Eh, ma fa ṣṣbeḥ tameddit, yenna-yi, nniɣ-as, yenna-yas-id wayni, yenna-yas wagi, yerra-yas-id wagi. Ttẓallan akk s yiwet tṣuret, meɛna lfahem ur ttemsefhamen. Qqaren akk bismillahi rreḥmani rraḥim, ad knun, yiwet tṣuret i d-qqaren akken ma llan. Mi ma ad ffɣen ar berra, kul yiwen amek yejbed. Ttwaliɣ-ten ccɣel n krukudil. Da ṣafi, ilaq ad d-iniɣ, ad d-iniɣ abrid-agi tmital-ik i yilmeẓyen i k-yecban. Acu ad sen-tiniḍ? Ah, akkagi i teḍra yid keččini. Ruḥ kan. Ay afrux Buɛemmar, cegɛeɣ siweḍ-as lexbar i tin ɛzizen am tasa. Ini-as la ddar la dewwar, la Faṭima f ddar, tiniḍ-as amek i d-teḍra. Ay afrux Buɛemmar, cegɛeɣ siweḍ-as lexbar i tin ɛzizen am tasa. Ini-as la ddar la dewwar, la Faṭima f ddar, tiniḍ-as amek i d-teḍra. Mi muqleɣ tigzelt ass-a, amek ara d-yerzu ḥellu. Lmerqa amzun d isufa, times la trehd trennu. Mi smuqleɣ tigzelt ass-a, amek ara d-yerzu ḥellu. Lmerqa amzun d isufa, times trehd trennu. A wid ijerrben tasa, ma teẓram anda nensa, i Rebbi ad ḍelbeɣ leɛfu. A wid ijerrben tasa, ma teẓram anda nensa, i Rebbi ad ḍelbeɣ leɛfu. Ay afrux Buɛemmar, ad k-ceggɛeɣ siweḍ-as lexbar ar tin ɛzizen am tasa. Ini-as la ddar la dewwar, la Faṭima f ddar, tiniḍ-as amek i d-teḍra. Ar daxel i ččiɣ tiyita, lexyal-is yugi ad yettu. Ugint ad ffɣent tirga, la teqqaz deg-i trennu. Ar daxel i ččiɣ tiyita, lexyal-is yugi ad yettu. Ugint ad ffɣent tirga, la teqqaz deg-i trennu. Yugadeɣ taggara, ur tenfiɛ ara ndama, ad tt-nefk i lqayed ad tt-yaru. Yugadeɣ taggara, ur nfiɛent ara ndama, ad tt-nefk i lqayed ad tt-yaru. Nna Faṭima tedder, ḥṣu amek i d-teḍra. Voilà. Ah, oui. Ah, ad ɣennaɣ kan, mazal melfuk. Acki-tt, ah. Vraiment. Mazal ur tfukk ara. Ay afrux Buɛmar, ceggɛeɣ-as yiweḍ-as lexbar ar tin ɛzizen am tasa. Ini-as aql-i la dar la dewwar, la Faṭima fi ddar, tenniḍ-as amek i d-teḍra ɛenda ḥsa amek teḍru yid-wen. Ila Rebbi yid-wen. Nekk ɛeddaɣ-d sini, je connais la vie ici. Moi, je comprends, mais imɣaren-agi ur fehmen ara. Mazal-iten dinna, susem kemmini, tesɛiḍ ara lḥeqq ad lekdeb irkul. Rebbi yeǧǧa-yaɣ-d ar ddunit ad nexdem akk lebɣi. Non, mais ne fais pas de mal. Ce qui n'est pas bon pour toi, il n'est pas bon pour les autres. Pour tout le monde. Ayen ur k-nelhi ara i keččini, ṣafi yelha i medden. Ur txeddem ara, dɣa dayen. Mi wayeḍ ur ttaẓallit, ttẓallat i medden. C'est vrai, oui. Amek, ṣaḥit.